Aga siis tere päevast ja nüüd on siin kõik ilmselt väga tuttavad, et aga siiski ma sissejuhatuseks mõned sõnad ütlen ka seda, mida te ehk juba niigi teate. Et me täna oleme korraldamas ühte järjekordset sellist kohtumist, mida me Rahvusarhiivis oleme ka varem teinud huvitavate inimestega, kes räägivad siis kas ajaloosündmustest seotuna meie dokumentidega, mõne meie näituse või raamatuga. Ja kõik kokku, see on olnud alati seotud ka mõne sellise pikema projektiga. Ja täna on see projekt, nagu te näete, on siis selline üks lisandunud, hiljuti lisandunud projekt, mille käigus me kogume Eesti riigi nende murrangu aastate dokumente sellest ajast, kui me taastasime oma iseseisvuse, millest nüüd on 30 aastat möödas. Ja me oleme huvitatud, et kõik, kellel neid on, tooksid neid rahvusarhiivi näiteks meile, et me saaks hinnata, kes võiks huvi pakkuda tulevikus ja laiemalt. See ei tähenda, et me pole seda varem teinud. Kui te vaatate meie teatmestud, siis sealt on näha, et juba 90. aastatest me oleme kogunud selle murrangu aja organisatsioonide dokumente. Need on enamasti olid nad selle ajal eraalgatuslikud organisatsioonidega, nad ei saanudki ju muud olla. Mõned lausa, noh, nii öelda, tol hetkel isegi mitte lubatud ja eks nad on toonud oma arhiivid meile. Ja hiljem on lisandunud ka siis Eestis juba tegutsenud erakondade arhiivid, mis on ka sama tegevuse lõpetanud või ennast nii palju reforminud, et vanem osa on saanud meile üle andeks. Nii et meil seda perioodi ikkagi on kajastatud ka juba kogudes, aga nüüd see uus aspekt on just seotud sellega, mis nii-öelda rutiinselt riigiasutuste kaudu ei pruugi tulla. Ja täna on meil külaliseks Mart Laar, keda te kõik tunnete, aga keda ma siiski natuke tutvustan ikkagi mõne sellise lausega. Aga ma ei hakka rääkima ära kõiki tema elulugu ja saavutusi, sest ma arvan, et sellest jätkuks kümnele inimesele kindlasti, eks kui me võtaks. Nii, aga ta on jõudnud seda kõike teha üksinda. Ja siin mõned tahud, mis võib-olla täna on huvitavamad meie jaoks, on see, et ta on olnud kaks korda Eesti Vabariigi peaminister. Kui te mäletate, siis augustis, kui meil oli see 30. aastapäeva tähistamine, siis tehti ka selline küsitlus, et kes on olnud kõige väljapaistuva mõjukam peaminister, see oli 30 aasta jooksul ja siis seal oli 10 kategooriat ja kui ma nüüd ei eksi, siis peab kõigis, mõned mitte, oli Mart Laar kõige väljapaistvam ja tulemuslikum peaminister. Et see oli, noh, see isiklikult ühtib ka minu arvamusega, et võib-olla ma olen natuke erapoolik täna, aga mis siis, nii võib ka teha. Ja teine selline väga suur valdkond, millest jätkuks ka võige mitmele inimesele, on ju tema ajaloolise ja siis uurijatöö, publitsistitöö. Ja ma katsusin kokku lugeda, aga kindlasti on sul üle 50 raamatu ilmunud. Võib-olla sa ise täpselt numbrit, aga ma arvan, et ma ei saa kõiki... Sinna kätte. Jah, ma ei saa kõiki kätte, aga 50 ma sain kätte ja täna ma nägin raamatu poes. Nägin ma Hindrey raamatut, mida ma, noh, mis on täitsa uus, jah, nii et seda ma ei saanudki lugeda, aga kindlasti on need üle 50, mis on päris suur arv, väga suur arv. Ja kui vaadata nüüd, millest need kirjutatud on, siis, noh, ma väga üldiselt võin öelda, et üks suur osa, kaalukas osa neist on seotud selle moodsa ühiskonna kujunemisega Eestis rahvusliku ärkamisaja kõige sellega. Ka Mart Laari doktoritöö käsitleb seda, mis on ilmunud Rahvusarhiivi monograafiate sarjas 2005 aastal. Ja oli väga populaarne, osteti kohe ära, mida alati ei juhtu meie raamatutega, seisavad veidi kauem. Ja teine selline valdkond, mida ma julgeksin välja joonistada, on seotud siis nende murranguliste sündmustega sellest perioodist, kui me iseseisvus kaotasime ja kuidas me püüdsime seda veel säilitada. Et just need 40 aastat
ja siis ka see metsavendlus ja kõik see, mis sellega juures on, et see joonistus välja. Ja lisaks kolmas selline, mida ma ei väga ei piiritleks, aga mis on seotud sellega, et sa oled pidanud neid ametneid, mida sa oled pidanud, olnud ka ju kaitseminister veel, eks. Ja seetõttu sellega käib kaasas eriti, kui on tegemist inimesed, kes on võimeline kirjutama ja rääkima, eks. Kõik inimesed seda ei ole. Aga et need raamatud, mis käsitlevad siis seda Eesti murrangu ajal, kui nüüd, kus me ise siis taastasime, neid on ka päris palju. Ja ma lugesin ka kokku keeli. No, keeled on kõik need ümbruskonna keeled, eesti, vene, saksa, soome, inglise keel on esindatud. Võib-olla ma ka jälle mõnda ei leidnud. Olla. Ja, no, näed. Et ka siiski ümbruskonna keel, eks. Ja siis ma vaatasin geograafiat, kuidas see on. See on ka päris lai. Ja ma mäletan, et kui ma oma esimest Kuuba reisi plaanisin, siis mulle sattus kätte see raamat Kuuba südames, mille sa koos Erkeliga kirjutasid oma ajal. Ja ma lugesin selle päris huviga läbi ja siis üks teine reis, mis mul ei ole toimunud ja mille sihtmärgiks on Gruusia, sellest oled sa kirjutanud ka ühe raamatu, mille pealkiri on... Impeeriumi vastule. Jah, on kuidagi sealt tähesõdade stiilist tuleb, aga ka väga huvitav lugemine. Nii et see kõik on meil ju nii öelda teada. Ja lisaks nüüd, et ma ei räägiksin nüüd liiga palju, siis on Mart Laar olnud ka üks neist poliitikutest, nendest tipppoliitikutest, peaministritest, presidentidest, riigikogu esimestest, kellele me no nüüd juba üle 5 aasta tagasi tegime selle üleskutse, et vaadaku, et kas nad oleks valmis oma arhiivi üle andma rahvusarhiivi. Ja tänaseks ma võin öelda, et Mart Laari arhiiv on üle antud, vähemalt see osa, mis sa andsid. Üks osa on, jah. See on täiesti arusaadav. Ja siis see on korrastatud, seda võib teatmestust leida. Ma vaatasin, seal on 52 säilikud, 8. Sarja, algab biograafiast ja lõpe fotodega ja vahepeal on käsikirjad erinevad ettekanded. Ja selline ja see arhiivi korrastaja arhiivadastrist on meil täna siin. Vaat on kaastunud. Ja ma arvan, et ta ütleb, et see oli väga huvitav. Ja, seda võib arvata. Ja seal kogus olid ka juba digitaalsed andmekandjad. Et see selline huvitav kogumisepisood. Aga nüüd ma arvan, et tegelikult ma võiksin sul paluda rääkida natuke sellest, et kuivõrd üldse oli või on võimalik olla valmis sellisteks murrangulisteks sündmusteks, nagu meil 90. aastate alguses, 80. lõpul, no ütleme see periood, kui seal toimusid ja et mis nagu sinu juures võib olla see, mis viis sind just sinna, kuhu sa nüüd jõudsid, eks kõige esimese hooga see tõusulaine viis su peaministriks, ütleme niimoodi, eks kui... Ja et mis sellele eelnes, et mis sinu arvates tagasi vaatena, sinna on nüüd juba üle 30 aasta, eks, et mis võib siis olla selline, mis noh, kui sa oled ise mõelnud, mis tuleb nagu meelde, näiteks kas keskkond või õpingud või kaaslased või mingid hobid või harjumused, mis on viinud seda ja aidanud seda. No aitäh kõigepealt kutse eest ja ma tahaks kõigepealt ütelda, et ausatudes ma pole sellele mõtelnud kohe, aga ma hakkan mõtlema nüüd käigud. Ja tegelikult kindlasti üks asi, mida sa mainisid, on, mida mulle kohe haakus kõige rohkem, et haakus on aga kaaslased. Ma arvan, et need aitasid mind küll väga kõvasti. Aga kui ma nüüd nii haakun ka sellest asjast, mida mainisid, et liigiarhiiv on huvitatud erinevate, ütleme, liikumiste fondidest või arhiividest enne kõike seda iseseisumist, mis valmistid seda ette, siis mulle meenus seda, et just kuulsin
oma Tartu kuuluse kaaslat, et neil on üle noor Tartu arhiivi, ei oska seda kuskile panna. Ma vist võin teile soovitada, kuhu nad sellega võiksid pöörduda. See teeks paljudele inimestele, kes selle pärast pudet tunnevad praegu, kui nad ei oska panna kuskile. Teeks rõõmu, ma arvan, et nad pole siia maa ei leidnud, aga see pole nii kaua aega tagasi. Nii et see on ka osaline vastus, et eks sellised asjad nagu noor Tartu ja selle laadse liikumise valmistasid mind ka nagu ette, aga kui nii laiemalt vastata, siis tegelikult ega meid keegi ette ei valmistanud. Ja me olime ikka suhteliselt, nagu öeldakse, tulime olematusest ja hakkasime midagi tegema. Ja kõik see juba siis Eesti Vabariigi loomine 90. aastast, mis konkreetselt pihta hakkas minu jaoks. Et oli seotud sellega, et meil oli hea olukord, meil on olemas põhiseadus, kus oli palju asju kirjas, aga praktiselt mitte midagi, mis seal kirjas on, ei olnud olemas tegelikult. Ei olnud, ei, riigikogu oli ainuksena, aga ei olnud ei muid ameteid, ei olnud traditsioone, ei olnud riigieelarve, no mitte midagi, kõigega tuli nullist pihta hakata. Ja see juures, mis oli minusugusele inimesele ja üldse kogu valitsusele, oli eriti raske, me pidime hakkama looma traditsiooni. Ja nii noortele inimestele traditsioonide loomine on ikka igavesti raske. No kui ikka tekis olukord, et kui meil on olnud president, spiiker ja peaminister ja kui kaks nendest ametitest hakkasid omavahel arutama põhimõtteliselt, kuidas nemad uksest sisse astuvad ja kes astub enne uksest sisse ja kes astub pärast uksest sisse, siis tundus mulle, et mina lähen küll hulluks selle peale. Et aga no, neid olukord oli väga palju, kus kõik traditsioonid luua. Et kuidas sa valitsusistungil, kes tõuseb püsti, kes istub, kuidas kõneletakse, kes tuleb, kes läheb, mis siis järjekorras tuleb, kuidas küsimuse arutatakse ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Ja kõikide institutsioonid üks haaval kohtud, kõik, kogu masinavärk, sõjavägi. Kõik need traditsioonid, mis tegelikult riigis on ja peavad olemas. Nii et tuli kuidagi käigu pealt luua ja vahetavane lausa mõnevada enda naljakas kuulata need suuri seremooniad, mis Eesti Vabariigis toimuvad ja mille sündimused on täpselt mäletanud ja millised põhjendused on neile antud ja kui sügav mõttelised, et põhjendused on, kuna pean küll kinnitama, et enamuses tavaliselt need ei sündinud mingite sügav mõtteliste põhjendustega, vaid lihtsalt keegi otsustas kähku ära. Sellepärast ei ole vaja otsustada meie muud üle, aga nüüd nad püsivad ja on väga pühalikud ja auväärsed. Ja seda tehes kõik tekisike mul aru saan tegelikult sellest, et miks olin ma ka nii kärmed valmis vastama rahvus arhiivi üleskutsele oma isikuarhiivi hakata loovutama. Sellepärast ma sain korra kõik aru, et me oleme tõesti kuidagi olnud ajaloos nii palju, et meil on osa kohustus seda teha. Sellepärast, et me tahame või ei taha, aga sellest ajalost ei pääse me kuskil mööda. Ma mäletan hästi, kuidas lapsena oli kultussari, kõik vaatasid täna 25 aastat tagasi. See tundus mulle mingisuguse, no, ma ei tea, eelmisel sajandil või sajandite taha või antiikajal või umbes nii. Ja kauge minevik. Ja nüüd, kui on Eesti Vabariik 30, siis austades hakkas mulle endale väga palju tunduma, et nüüd oleme siis meie sellest minevikus. Ja Eesti Vabariiki nii pikalt ei olnudki ennast tegelikult. Ja kõik see, mis Eesti Vabariik ajuti teha, on meie jaoks väga auväärt minevik ajalugu. Tähtsad dokumentid, mida tuleb valgete kinnastega lükata ja leidseda ja süstematiseerida. Ja no, see ongi kõik ajalugu. Ja loomulikult nüüd läheb võibolla natuke lihtsamaks, keerulisemaks, kuidas keegi tahab ütelda. Kuna nüüd eks järgmine laine tuleb kõik elektrooniline, ma ei tea, kuidas rahvusarhiiv selleks katsumuseks valmis on, aga noh, tänab see katsumus on vahemõõda ränk. Sest tegelikult, kui ma juba ise vaatan, et neid teise valituse ajal oli ikka enamus paperid, mis esimese valituse ajal läksid, olid ikka paperi peal. Siis teise valitsuse ajal väga palju neist on alles ikka ainult elektrooniliselt juba. Ja tegelikult see nagu toimis see muutus väga kiiresti, kuigi peab tunnistama, et eks ma ise olin ka seal natukene kaasas.
et selles suhtes, et tunnen aga siin vastutust ümmes mõttes, aga järgnevate tuleb veel raskem. Nii et aga igal juhul on see ajalugu selline, mis väärib nagu tegelikult tõsist süstematiseerimist, kuna ma olen väga tänulik selle süstematiseerimisest ja teist tõsiselt ütlen, ma vaadan kaastunet, kuna minu arhiivi süstematiseerida on väga arastus ja väga vaid. Mina ise sellega küll hakkama ei saa, ma ütlen kohe nii. Et aga see, kui keegi on sellega hakkama saanud, on see erakordne teretunud tegevus, kuna noh, siis saab sellest ka teistel mingi taimu ja kasu võibolla olla. Ja selles suhtes see süstematiseerimine ja selle materjali läbitöötamine on väga selles suhtes oluline, et loodetavasti tuleb neid arhiive rohkem, kuna ei jää mina mitte siis nagu ainsaks pääsukseks. Ma arvaks, et ma ei jää. Nii et neid tegelikult ka siis päris esiesiumis ajakirjad 91. aastast on saadunud tegelikult mitmed kandvaid dokumente. Kuskil puudu, ma tean, et nad olid omal ajal olemas, aga kuhu nad said, ei ole kuulisi ja vaja aimugi. Ma kui tean mõnda inimest, kelle käest võiks küsida, tegelikult ehk. Et mina loomulikult soovitakse rahvusarhiivi tõsiselt rääkida Liia Hänni, Marju Laudistini ja Siri Endrega. Ma arvan, hea õnne puhul 11.3. on midagi alles Eesti taadis ja seisumis dokumentidest, mis tegelikult on juba päris sellised riiklust loovad dokumentid, aga noh, mida kõik kuidagi mäletavad ja teavad, et nad olid olemas, aga kuidagi neid ei ole siia maani kuskilt välja ujunud. Et aga see oleks väga tore, kui nad oleksid olemas, sest nad osame ajaloost ja sest ajaloost ei saa me kuidagi lahti. Läbärast, et ta lihtsalt on olemas. Ja kui ma räägin, siis natuke veel üritan rääkida sellest küsimusest. Ehk mis võis ette valmistada kuidagi. Siis kui ma midagi üldse oskaksin nimetada, siis tegelikult oli see, mis võis valmistada meie suguseid, et oli mälu. Ehk see, et me üritasime mäletada või teiste inimestega rääkida, vanemate inimestega Eesti Vabariigist. Et nendest mälestustest oli ikka vast kõige rohkem kasu tegelikult, et seda kuidas on elada omas riigis ja kuidas on seal toimida, et seda tunnet natuke neegi tabada. Ja väga paljudes kohtades tegelikult, ega kogu see esimene valitsus, me kasutasime üsna teadlikult õppimist Eesti Vabariigist, nii seda, mida teha, kui siis lihtsalt seda teha, just eriti, mis tegemata jäi. Et mõningaid aspekte ju tegelikult muudeti Eesti poliitikas üsna selgelt võrreldes esimese vabariigiga, nagu mitte liitumist ja kõik muud. Ja teiseks siis ka muid täitsa praktilisi aspekte, kui ühe või teise struktuurilise ehitusmine, mis oli läinud Eesti vabariigis hästi, mis oli halvasti. Et mõned asjad kukusid umbes sama halvasti välja, aga juus on traditsioon nagu maadeform, mis kokkuvõttes vaatamata kõikid on ebaõnnestumine, et selle kukkus välja hästi. Aga selle ma ka oman see Eesti Vabariigist, et üldiselt ei maksa liiga pabistada, kui kõik nagu tundub halvasti minevad, kuna kokkuvõttes tuleb ikka hästi välja. Ja nii et sellest suhtes selle õpetuse sain ma ka kätte ja neid õpetusi tegelikult Eesti Vabariigist, mis oli olemas, tuli üsna palju. Ja neist, kui millestki oli kasu ja midagi, mis aitas, siis olidki need. Ja selles suhtes mälu, mida üks hoidja, kindlasti riigiarhiiv ja üldse arhiiv on tegelikult, on üks ülitähtis asi selleks, et kõik jää, kõik püsiks ja kasvaks. Ja kui ma nüüd vaatan tagasi ka sama juurde, mida sa mainisid, et mis oli see, et mis on minu huvial olnud, on Eesti püsimine, siis see tegelikult on üsna maaletlega nõud. Ja mida ma sellest püsimist tegelikult aga rõutan, et selle püsimisega võibolla vähem uuritud, aga väga oluline osa ongi mälu. Sellepärast, et see, kuidas tegelikult inimesi püüti panna, on unustama seda, mis on olnud nõukogude ajal, oli tegelikult ikka väga süstemaatiliselt läbi katse, mis on järgselt kukkus aledas läbi,
aga teiselt poolt üsna huvitav on ikkagi see, millise agadusega inimesed kaitsid seda mälu. Et see on mõnes mõttes, kui hakata nüüd natukene vaatama ja mõtlema, siis on see ikka täiesti hämmastav. Ja ma mäletan küll, kui kuskil Rõuge juures, seda ma isegi mäletan aastal kuskil 85, veel ikka suhteliselt sügaval nõukogude ajal, külamistega, külapoetaga õlut lipsates, peale kommandat õlut, ja nad juba hakkasid ütlema, et ei, aga tegelikult see vabaduse kuju on meil alle. Ma mõtlesin nüüd, et nüüd läks ikka küll liiga, õlle kannata, kui läks liial. Et, no, et see ei saa ju ometi tõsi olla. Ja mis loomulikult selguselt on tõsi. Ja oligi alles. Ja võitigi välja. Ja samad mehed, et osalt ja nii, et selles suhtes see idee, kuidas inimesed hakkavad piitma seda kobakat, nagu vabaduse ja ausambad, mis tihti peale, ma ütleks, et ei ole esteetilised, kus kõik ilusamad. Et on üks oma ette küsimus. Ma saan aru, kui inimene piidab kulda või inimene piidab isegi võib-olla rahmatud või relvadest rääkimata midagi praktilist vähemalt. Aga see, et peita selline tohutu kuju kaevada maa sisse ja riskida sellega, et noh, nagu suure võimalusega see, et siin ennast kaugle maale, külmale maale saadetakse, see on ikka ütleme, oma ette tahtmine küll. Ja tegelikult seda tees, no, ma arvaksin või oletaksin, tänu selle oleme paljusik olemas, peab paljudele suurematele, väiksematele, sellistele hullumeditele, tegudele, mille rationaalselt põhjendust on väga raske leida. Aga mida ometi tehti ja tänu millele jäi Eesti alles, kuna no, sellest mälust ei saanudki nõukogude võim lahti. Ega ma nüüd sisse olnud midagi muud justkui rääkida, et tahaks veel ütleda, et suur tänu ja ütlesi, hoiatan ette, et tänu meeldivale kokemusele on mul tegelikult juba valmis hakkab saama järgmine patakas. No, seda on täitsa rõõm kuulda ja need vahepeal kõle on nimed Liia Henni ja Marju Laaristin ja Siiri Endre, et me oleme tegelikult nendega suhelnud küll, noh, ütleme, algas see küll selle põhiseaduse assamblee nagu dokumentide otsimise ja korjamise juures, aga, no, aga eks me suhtleme ja eks võib-olla inimesed no, esimese hooga ei taha kõik üle anda ja see on ka arusaadav, tahad veel ise kirjutada raamatuid ja neil asju, aga et no, me, kui neil need on alles, siis ma loodan, et me... Madju on juba kirjutanud ka. Jah, et kui neil on olemas, et siis nad, ma loodan, ikkagi nad annavad need üle. Ma lihtsalt sellepärast ütlen, et nende käest ma kadan ei ole nii palju kliitud neid papereid. Tegelikult ka nende, minu mõelest selle kolme naise osaks rääkida konkreetselt isiisikude taastamisest, selle suure kokkuleppe saavutamisest, mis saavutati 91. aasta augustis, on tegelikult minu mõelest häbitud, vähe üldse räägitud. Ja ma ei teagi, kas keegi on neid just neid paperid, mis oli sellega seotud küsinud, sest et eriti Siri End on selline igasugused paperis, kus on alati olnud valmistust, kuna olles tema ka raamatud ka kirjutanud, on mida tähele pannud. Nii et ei ka kunagi välista, et ta kuidagi vaikselt ka mõne kavandi või sellise projekti kõrvale tõstis. Et igal juhul pole neid, ma kahtlustan neid küsitud, kuna kui see on saam tee ja no, see loomulikult see on teada, et nad seal olid, aga kas see iesimese taastamises on neid taastajad nii palju, et need naisterahvad, kes on nagu loomud tagasihoidlikumad, kaovad sinna siis kuidagi ära. Ja noh, nagu nende osast on minu mõelest liiga vähe räägitud sellegi igas mõttes. No nüüd, kui ma haaran siit nagu sellest sõnasavast kinni, siis Marju Lauristin on kunagi, no, ma ei mäletan küll, kuna ta ütles seda, see oli siis, kui Mart Laari valitsusest sai 20 aastat, eks? See oli selline konverents ja see muide ka on varsti 10 aastat tagasi juba. Eks? Ja siis ta ütles, et see teie valitsuse seltskond olid julged diletandid ja ta kasutas seda sõna diletand mõttes asja armastaja.
et kui nüüd siit edasi minna, siis et kuidas oli seda seltskonda ohjata, sest noh, vaieldamatult peaministrina pidid sa ju ikkagi ohjama seda mingil määral, eks stiilid on erinevad. Ja kuidas oli ikkagi võimalik ja mis moodi see käis just nende suurtes küsimustes kokkulepete tegemine, tänu, noh, mida sa siin natuke puudutasid, aga tänu millele ikkagi tekkis selline moodne kaasaegne vabariik, mida ei saa, noh, andku nüüd need teised riigid andeks võrrelda nüüd, noh, ma ei tea, vabandust, Gruusia või Moldaaviaga, ja küll, eks seal on erinevad ajalood ja nii edasi, aga Eesti on ikkagi selline täiesti moodne ja teistsugune võrreldes, noh, nendega, kes näiliselt olid sama staadipositsioonil. Aga neil puudus see mälu, see on paljudel juhtudel on see, et neil puudus see mälu. Aga ikkagi, kuidas need suured kokkulepped tekkisid nii, et seda ühiskonda oli võimalik ja seda riiki oli võimalik niimoodi juhtida. No, sest täna peal meil jääb selline mulje, et ei olegi vaja kokkuleppida, sest me ei suuda kokkuleppida. No, see ei ole tegelikult, alati on mingid asjad, millest tuleb kokkuleppida ja kui sa ei lepi kokku, siis see ei tähenda, et neid vajadusi ei ole. Aga et see tunnetate, et vajadused olid olemas, need leiti üles ja lepiti kokku. Et kuidas see, nagu see valitsus sellise noh, seltskonnana või sõpruskonnana või noh, mingi, kuidas see toimis? See on vajastus järgi. Ja mul on väga taske ütelda, kui sa ise seal eesotas istud, siis on enda alati tunne, et see, mis ma räägin, on natukene selline kahtlase väärtusega, nii et selles suhtes on mind, ma olen ise ka alati üllatunud, kuulates, kui soojad Madu Laudist ja minust kui peaministrist räägib. Et sellest suhtes, et ega ma eriti alati ei soovita endast õppida, sest et minu mõelest ma ei ole lugenud täpselt statistikat, aga ma usun, et ükski Eesti vabariigi peaminister pole nii palju ministreid lastud kui mina ameti jooksul. Et peab tunnistama, et minu valitsus vahetus peaaegu terve koosseis. Osad loomulikult võib ütelda, et lahti laskuneks toimus edutamise kaudu või teises ametisele nimetamise kaudu, aga lahti laskune ta oli. Aga selles suhtes on praegune, peab ütlema, et olen maha küll üsna sama tõus selles suhtes Andrus Ansipiga, et üks praeguse valitsuse minister meie mõlema ajal küll ametis enam ei oleks. Sest et kui keegi otsustab, et nüüd võiks natuke hakata jalutama vastupidiselt valitsuse soovitustele koronaga ikkagi kuidagi hakkama saada ja propageerima pigem teistsugust suhtumist, siis ma tuletan meelde, et vabariigi valitsuse liikmeks oleks on täiesti vaba tahtlik. Keegi ei sunni. Ja see, kui sa tahad seda olla, on sinu asi, aga peamiselt asja otsustada, et tema ei taha, et sa oled sellisena. Ja selleks tegelikult on vaja väga väike asi teha. Võtta paperi ja kirjutada sinna mõned sõnad ja minna kategooriaidendi juurde. Tegelikult ega muud ei ole ja kõik need jutud sellest, kuidas ei saa, et on parteid ja kõik muus on jama. Kõik peamiselt saavad ja kõik neid asju on tehtud ka niimoodi, et on koalitsioonivalitsused. On väga keerukas koalitsioonivalitsus. Minul oli koalitsioonivalitsus, mille oli parlaments ühe äärelisine enamus, ma tuletan meelde. Aga need kõik sai tehtud peame selle viisi, et tuli rääkida. Et inimesed võtta inimestega rääkida. Ja kuidagi huvitaval kombel, kui sa ikkagi räägid, siis sai kõikidega kuidagi räägitud. Ja isegi kui ei jõudnud ühele arvamusele, siis ei toimunud suuremat konflikti. Ehk kui sa ka jäid eri arvamusele, aga ma tean, siin kuidagi hiljuti on tehtud uutsaid järeldusi või üllatusi, et kuidas, et keegi poliitsed vastased suluvad endisele kätt või midagi sellist, siis ma ei tea, ma ei saa sellest üldse aru, mida siin üllatavad on.
et see on kuidagi minu mõttes täiesti normaalne suhtumine ja suhtlemine. Ja ma võin ju kellegi vaadates suhtuda väga eitavalt. Ma võin teda võib-olla ennast mitte sallida, kuid see ei tähenda, et ma kan temasse kui inimesega märatsema ja kividega loopima. Et see nagu ei pii kuidagi asja kui kuidagi viisi edasi. Sellest, et poliitika ükskord on niimoodi, et igas eriti peamises ametis astudes ainult üks asi maailmas kindel, et sa saad sellest ametist lahti ükskord. Ja õnneks on see ainuke kindel asi. Viisi või teisil saad sellest igal lahti ja tuleb järgmine peaminister, elu läheb edasi ja selles suhtes iga kord seda ametit pidada, pead sa ka teadma, et võib tulla ka see, keda sa üldse ei salli või ei taha. Ja see, kuidas sa oled suhtunud inimesse, see tuleb sulle kuidagi nii ka tihti peale tagasi. Et selles suhtes selline normaalne suhtlemine on tegelikult üsna oluline asja. Ja see nagu käis vähemalt omal ajal kuidagi asja juurde kuigi. Oled väga emotsionaalsed inimesed ja vahetuval läks ka see vestlemine ikka väga tormiliseks, aga kogu, et see me kõik vestletud ja sai see asi kuidagi koos hoitud või vähemalt mitte koos hoitud piisavalt kaua, ütleme niimoodi. Mitte lõpuni, kuhkimine valitsuselt pole lõpuni ametis olnud, aga ma arvan, nagu öeldakse, parem nagu lahkuda siis areenilt siiselt lehmivate pudjadega, kui siis lasta ennast lonti ja kuskile vaikselt minema ujuda, siis seda võib hajuda. Aga see on nagu juba isiklik hoiak. Mul jah, oleks üks huvi. Ma küsiks, et seda esimest valitsust ma nägin päris lähedalt, eks? Aga teist ma nii lähedalt enam ei näinud. Ja siis ma võin öelda küll, et tegelikult et see valitsus, et see peaministerna ei püüdnud seda iga hinna eest, ma rõhutan iga hinna eest ametis hoida. Et seal tõenäoliselt oleks olnud mingisuguseid võimalusi ütleme pikendada seda ametis olekust või nii, aga et ma küsin pigem seda ja teine valitsus oli täpselt samuti, et need partnerid on ju tagantjärgi öelnud, et nad üldse ei saa aru, et nemad oleks võinud ju ikka edasi teha ja nii ja naa, eks. Aga et küsimus, et kas hiljem on kunagi olnud selline mõte, et järsku oleks võib-olla pidanud? Mõtet on olnud, aga loomulikult see, kes seda ütlenud, on üks partner, et kõik ma täpselt. Et kui ette Andres Tarandi käes, siis parand tema ei küsi sellised asjad. Et tema nagu saab sellest põhjustest, miks seda valitsus lõpetas oma tegevuse nagu väga hästi ära. Aga see jääb nagu selle küsija suhtumise peale. Aga ütleme, iga valitsus püsib kaua koos nii kaua, kui on selle valitsuse osapoolte vahel olemas usaldus. Ja kui ütleme, seda usaldust enam ei ole, siis ei ole ka seda valitsust. Ja see tegelikult oligi selle, mida ma ka oma tagasaastamiskõnes ütlesin otsiselt välja, oligi selle valitsuse lahkumise aluseks. Ja arvan, et usaldus, et koos hoidav valitsus on halb valitsus, kuna siis võimalik, et hakatakse tegema väga imelike kokkuleppeid, kui sa siis võtad osapooled, kes kumbki usalda teine teist juba ette niikuni, siis kokkuvõttes need teod tihti võivad olla väga kummalised. Ja ehk ütleme, et kui enne, ütleme, üks neist peaks olema puhupoodest tugevalt korrupeerunud, siis kui teine selleks, et nii kui nii ulada, siis vaatab läbi näppu selle korruptsiooni laulikult, siis ega see Eestit kui edasi ei aita kuidagi. Ma teeksin vahepeal ühe pöörde nüüd, et kui me taastasime oma iseseisvuse, siis me, kas see nüüd on päris õige võrdlus, aga on ju öeldud, et me just nagu naasime vabasse maailma. Võib ju öelda, et me päriselt sealt ju ära lahkunud ei olnud või me ikkagi mäletasime, missugune see oli ja sidemed olid säilinud.
aga ikkagi maailma avardus meie jaoks ikkagi väga palju, eks. Ja kuni selleni välja, et me hakkasime looma diplomaatilisi suhteid riikide, keda ei olnud siis, kui me olime iseseisvad ja edasi. Ja peaministrina sa ju pidid reisima ja reisisidki väga palju. Et kas nüüd ja ka ennem tegelikult see reisimine, ma arvan, et see hakkas juba ennem pihta, kui sa jõudsid selle ülemnõukogu viimase koosseisu liikmeks, et siis tekkisid mingisugused võimalused lääne maailmaga kohtuda ja nende isikutega suhelda tõenäoliselt, ma mäletan. Ja et kas, kui nüüd lasta silme eest läbi kõik seal väga kirju, no seal on kindlasti sadu ja sadu sellise esimese suurisärgu tähti ja veel suuremaid. Et kui saad noppida välja kedagi, et kes on kedagi, kes on kohe, kelle kohta sõtta, et jah, et tema oli eriline, et temaga me võibolla, et ei, no ükskõik, kas olid samasugused arusaamised, aga et tekis nagu mingisugune klapp või mõistmine või mõjutamine või kui seda proovida teha. No ma kõigepealt ütleks, kui rääkida nii maailmane teada tähtsades, siis ma võtaksin ikkagi ütleme muudest, et ka igasugu võib ju pikalt rääkida, aga noh, kindlasti kellega nagu sain ise nagu väga hea läbikäimisi ja kes on mind tugevalt mõjutanud nii heas kui halvas. Ja tahates siis kõigile teada Margaret Thatcher, kes nimetas mind oma poliitiseks lapselamaseks, siis mulle loomulikult Euroopa suuri probleeme tekitas, kuna sakslaste millest olla Margaret Thatcheri lapselapsklas väga kohutavalt. Ja siis loomulikult kohe tasakaalut ütleme, et erinevalt väga paljudest olin ma väga, sain väga hästi läbi Helmut Kooliga ja hindan tema osa väga kõrgelt muudest. Et selles suhtes ütleme, et ihmiselt, kes olid avametlikus noh, nagu ütleme, poliitikas nagu tihti peale ühel ja teisel pool, noh, et aga tegelikult olid nad põlemad rohkem sarnased võibolla, kui armatakse. Ja lavalus sinna kahe vahele siis võibolla natuke leebem varjad Karl Bildt, kes ei olnud noh, nii koloriite võibolla kui või äärmuslik nagu Margaret Thatcher. Aga noh, kindlasti võibolla endal lähemalt on tugevalt mind nagu mõjutanud Václav Havel, kes oli esimene võibolla siis nendest vabanenud maadest, endistest kommunistlikest maadest tulnud siis tipppoliitik, keda ma nägin ja kohtun. Ja see jätis mulle ikka tiivult vabustama mulje, et see jäi mulle tugevalt meelde ja ma arvan, et mõjutas minu nagu peamiseks aega rohkem, kui ma võibolla isegi olen osanud arvata, aga see, kuidas Václav Havel, kes on saanud 2000 tagasi presidendiks, Tšehhi presidendiks, ja siis on oma uhkes lossis mingis, ma ei tea, Praha läändel, kus need on ennised kommunistide pesad, siis kulla ja kõrra keskel siis loivab sisse siikene sigarete hambus, siis Rolling Stones T-shirtis, mis lohvatab siikesse sinna kullast tooli ja siit kas miskit võtan. Et see võib mulle ka täiesti vabutama, ma pean tunnitama. Aga mulle väga meeldis. Et selles suhtes neid koloriitseid kujusid, aga ma võibolla siin kohal saaksin veel ühe nime hoopis teises kategooriast. Tõnu, kellele tegelikult ma kuus seltskonda nägin, kuna tegelikult ega nende juurde saada esimese hooga oleks olnud võibolla võimatu, aga mul oli väga hea agent. Ehk tegelikult praegu üks juba kadunud nii-öelda siis pagulaseestlane Peeter Luksep Rootsist, kes oli moderaatide noote ja see rahvusvahelis noote liikumises ja tegi mind tuttavaks väga paljude nooremate ja vanemate poliitikudega üle kogu maailma. Ja millest ma olen ikka lõput tänulik, kuna see kogemus ma sain tänu temale oli ikka hea ja just ega ikka enne kõiki neid peamiseks saamist oli
need sidemed sõlmitud. Ja ka me, noh, Peeter Luksepalt lainatud vana Volvoga oma esimese Euroopa sõidu ette võtsimegi, kus nagu abikasa võib ise ütlen, et ega meil muud, meil ainult oli olemas Euroopa Hollandi viisad. Mina autoga ette ei osanud, Katrin ka ei osanud, aga alamatiisti võtsime autojuhiks ja siis me kolmeksi käisime. Ja ega see, noh, tõesti lapsed vaatavad need pilti ja ütlevad, et ta oleks arvanud, et nende vanad vanemad kunagi on näinud nii hipsterite moodi välja. Ja igal juhul tagasi teil, ma mäletan Euroopast nagu väljatulekud kudupoole, kui peaksime tulema, kuna me ikkagi vaatamata ühe riigi viisale kokku, et sõitsime praktiselt pool Euroopat läbi. Ja kui me lõpuks siis Saksamaad, kus meil üldse mingit viisatega midagi olnud, hakkasime Rootsi poole jälle laeva peale sõitma. Ja siis Saksa piirivalve vaatas nupunast nõukogude passi ja eest tagant ja külje pealt ja küsis, et vabandage, et aga teile me ei näe siin üldse Saksa viisat. Aga see oli juba välja siit. Siis ma pealt ütlesin, et noh, teate, et praegu on Euroopa ühineb, et kõik piirid kaovad, müürid langevad, kõik vabadus on saabunud. Siis ta ei tohkas üldse, teate, ma pole teid näinud. Ja igal väga meeldib kogemus. Aga kui nüüd meenutada neid silmi haavaid kohtumisi inimeste ja paikadega, siis see samal hindrel, kellest sa nüüd viimase raamatud kirjutad, mida ma ei ole lugenud, see on juus, on üks novell ja üks kogu on Välk valgus, kus ta ütleb, et noh, see on nagu see, et kui me inimesed võivad olla ühel ajal ühes kohas, aga kui välk lööb, siis nad näevad erinevaid asju ja fotograaf saab nad kõik need ühe pildi peale. Et kas neid sähvatusi, kas on niisugused sähvatusi, mis meenuvad sealt, ütleme, mõned sa ei või ütlesid, aga et kui inimestest või kohtadest või siis ka nendest institutsioonidest, millega ju me esimest korda kokku puutusime ja mis olid vaieldamatult ja on tänase päevani on niisugused pärit ajast, sellest ajast, kust vana maailm ei olnud veel hakanud alla käima, kui öelda, et on midagi sellist väga. No siis ma tuleksin juba selle suhtes riiklikult peamiseks aegu aega, kuna sealt on pärit võibolla üks ähvatus, mis siel omustab vähemalt valitsuse algusaega seda hästi. Nimelt see on see, kui me läksime Eesti delegatsiooniga, kui kuulud, siis mina, Tuuli, Jüri Luik ja oli kõik, jah, kolmekes olime, OSCE esimesele tippkohtumisele pidulikult läbi igasugust turvameeste ja kontrollid sinna koosoleku saali, kus kõik iga liigi siis oma niimoodi koht pandud ja siis tuleb turvamees vaatab meid kolmekes ja ütleb, et ma arvan, et tärast see pole see koht, kus ta peaksid olema. Ja siis me üritame veita, et ei jätta, aga me oleme Eesti delegatsioon, Eesti peaministri ja tema saatid. See turvamees vaatas ainult meid kolmekes ja ütles, et teate, teistine üks küll välja nagu peaminister. Ja kui poleks tulnud Karl Pilti, siis me ei olekski välja saada. Aga sähvatus oli väga hea ja eks ta, eks see kogu see Eesti oligi täpselt selline New Kids from the Block, et sellest suhtes, et annis ka siia poolt tegevusvabaduse, kuna ega meist suht midagi ei oodatud ega ei teatud ja siis me saame olla julgelt väga teissugused, kuna ma pean tunnistama, et mulle pole kunagi meeldinud olla kellegi ka ühte moodi. Ma tahaksin ikka olla eri moodi ja teist moodi, oma moodi. Ma arvan, et meie moodi, enda moodi olemine on tegelikult täitsa vahva. Ja üks kogemus, mis mul kogu sellest poliitikat on, et tegelikult arvavad teised seda, et on täitsa vahva. Kuna inimesed tegelikult vaatamata oma jutule ei taha, et kõik on seda ühte moodi. Et võib-olla nad arvavad välja ka tutakaid määruse ja käsluse ja kõik muud, et teha kõik ühte moodi. Aga tegelikult on selline maailm üsna igav.
kõik läheb ühte moodi. Ja selline, ütleme, sähvatused või kõik sellised eri ilmised asjad on tegelikult need, mis teevad elu huvitavaks ja mõnusaks. Ja. Et sellest sinu arhiivi üleantud osast moodustavad ühe osa kõik võimalikud mustandid, käsikirjad, isegi stsenaariumid. Ja see on nagu see omaette maailm ja nüüd suures osas on jõudnud ka saatlikiteks või raamatuteks. Eks? Aga et kui sa seda valgustaksid, et kas sul on olnud mingisugune selline visioon või ettekujutus, et mul oleks tahaks kirjutada? Sest noh, ma tean, et selleks, et kirjutada, selleks pead sa ise tahma seda teha. Eks? Et ma hästi ei usu, et kedagi saab sundida kirjutada raamatut. See tuleb väga halb raamat siis või ei tule üldse. Eks? Et või on nüüd lihtsalt ka tekkinud niimoodi, et ohoo, see on nii huvitav, ma tahan seda uurida, vaadata ja sellest kirjutada. Et kuidas nagu see protsess on nagu olnud? Ta käib väike sellise nihka. Selles suhtes, et ma aga kõik ei tea, mis sellest arhiivist, mis käsikirjad aluseid kätte saite, aga ma kadan, et ei võib olla palju, kuna neid tegelikult erinevaid ideekesi olen ma ju palju algatanud enda jaoks ja aeg on algatanud ja see sama hindrid avata, sama ainid. Iga see tegelikult alak tõuge ja materjalid, mille alusel ma seda kirjutasin, tegelikult see hakata kogu maailma. Nüüd vaatasin, nagu otsese paperiti peale oli otseks kirjas, oli 1982. Et selles suhtes võttis ikka natukene aega. Ja see siis kudagi ühe hetkel ta settib ja tundub, et nüüd oleks võib-olla aeg ära kirjutada. Ja loomulikult siis tulemus on ka see, et siis satud hoogu. Ja loomulikult ja siis juba paned juba mitu tekkiga tegelikult. Mul on juba järgmine hindriraamat teine juba kirjastuses, nii et kui see õnnetu toimetaja, kes selle endale kaela saab, siis sellega edasi jõuab, siis tuleb ka see välja. Aga noh, ütleme, et see tuleb enne välja. Et aga põhimõtteliselt on ikka niimoodi, et see selle nimekirjaga, mida sa küsid, tegelikult ma pean, et täitsa hausalt tunnistama, et tegelikult selle ma ühel hetkel tegin küll. See oli mingi hirm igav Euroopa Liidu tippkohtumine kuskil ka juba ehtunud Euroopa Liidu tippkohtumine pidi olema mingitagi muud, kuna asi juba nii kaitseminister. Aga oli ta väga igav. Ja siis ma olen midagi teha ja siis ma hakkasin sealt võibadast panema kirja. Järjest raamatud, mida ma tahaksin ja mida peaksin kirjutama. Ja siis, kui ma olin jõudnud 20, niin siis ma lõpetasin nimekirja tegemise ära, kuna ma sain aru, et siis kui ma olen kaitsemist ameti, siis ma neid raamatud iialgi kirjuta, aga nagu öeldakse, õnneks tuli loodus alati appi ja pani mind olukorda, kus ma enam ei saanud olla kaitseministri. Ja kui ma tulin, et ma hakkasin neid raamatud järjest kirjutama ja seda olen nüüd siia maani mõnuga. Nii et seal nimegi oli ikka üsna pikk, nii et peamised suur osa olen ära kirjutanud, aga mitte kõik. Ja need, mis seal veel ootavad, kas see on muidugi liiga isiklik küsimus, et mis valdkonnad need võiks olla, mis veel... Ah, see on nagu alati, nagu minu enda tutud alati kõike. Aga ütleme, no kindlasti see hindra oli näiteks üks sealt, mis oli tegelikult see nimekirja ja nüüd sai tehtud. Aga no, kui ütlen järgmised, mis on, mida ma tegelikult olen mõtelnud ja mida ma vaikselt sobranil oma materjali kokku, kuna õnneks ma, mida ma teen, et kuna mul see kuskil peal tiksub, siis ma olen neid ostavad kirjandust kokku ostnud. Nii et näiteks hakata kirjutama sellest, mida ma tahtsin ja nest on mul nõutud, et ma kirjutan väga palju juba välja poolt Eestit. Et ma kirjutaksin ingliskeelse kohaliku raamatu metsandusest, kuna minu see poodinde muutus on 30 aastat vana. Ja kirjutanud ainult peab väga sellisel kitsal allikasel baasil ütlema. Ehk arhiivi on metsakraksid üldse ei ole. Ja noh, mitte, et seal oleks midagi valet või midagi niimoodi muuta, aga noh,
väga palju see uurimus annaks tööd lisa. Ja samal ajal ma tundub, et võib-olla Eestis ainult ei peaks kirjutada, et võtaks nagu laiemalt, nii et ma teen praegu vaikselt topeldan ingliskeelset raamatut, siis kolme Balti riigi Poola ja siis Lääne-Ukraina vastupanu liikumisest, mis on nagu katab ära sellise endise MRP ala, sest tegelikult see täpselt niimoodi ongi, et seal, kus punaarmee sisse tuli esimest korda ja seal sellist vastupanu liikumist ei tekinud, kui kõik üritati luua nagu Verbol ja igasu asju, aga need alad, mis olid juba korralud venelaste käes, 39-40-41, seal tekis vastupanu, mis kestis väga pikalt ja tugevalt. Et see on nagu väga täpselt piiritetud graafiline ala, et mis ongi see sama Lääne-Ukraina ja Lääne-Valgevene juurde. Ja alguses või algupoole natukene rääksid sellest, kuidas sul tekis mõte arhiivi üle anda. Kas kui kaua see aega võttis see esimene sähvatus, et võiks midagi anda ja siis selleni, et jah, ma ikkagi te annan, sest ma kujutan ette, et see paljude jaoks ei ole nii lihtne ülesanne anda ära oma, no, ega sa ju enamasti ei jäta igasust pahna alles, no võibolla jätad ka, aga sa ei taju seda, aga seal on asjad, mis on sulle oluliselt olnud või mida sa mäletad, et kas sa saad natuke mõne hetkega sellest protsessist rääkida või? Ma arvan, tegelikult see protsess, minu puhul, ma ei tea, kas sa teegel, aga on tegelikult teissugune. Ma ütleme, ära andmine on mõnes mõttes on mul ja ma arvan, paljud teistel inimestel on rõõm, kui on seda paperit koguneb aja jooks, koju ikka ei ole palju ja kui keegi ta ära viib, siis on ikka väga hea tunne. Teiseks on väga hea tunne, kui keegi võtab ette selle tohutu vaeva ja süstematiseerib seda segadust, mis sul seal on. Kuna ega endalgi sellest materjali hulgast, millest sa midagi üles leia ja ei teagi, mis seal on, ega suurt rõõmu ega kasu ei ole. Ja aga kolmas, tegelikult probleem on hoopis kolmas asja. Probleem on see, et enamus inimesi kasvanud, ka mina ei arva, et see materjal on midagi väärtuslik. Tegelikult on see isegi suurem probleem, ma just ütlen veel kord, et minna ja küsida ja konkreetselt ja koputada teatud asju, teatud pabereid ja teatud asju, et otsige, kas teil ei ole, on tihti peale mõtekam, kuna inimesed ei arva alati, et need paberid, mis teil alles on, need oleks väärtuslikud, et see oleks midagi väärtuslikku, kuna alles selle asja sees olnud, on see kõik nii asja meie jaoks. Et meie jaoks ei ole see ikkagi, enamust inimese jaoks ei ole see 30 aastat, nagu mitte mingi ajalugu. Et see asja oli, me ju asja tegime seda, nii et see polegi mingi aeg ja selle tõttu on see tunnetus, nagu et see on ajalugu tegelikult suhteliselt kiirmine tekkima, et see oli tegelikult see kõige aeglasem, mis tekkis. Ma korraks aina luet, et pagan jah, et see täna 25 aastat tagasi ongi juba nagu jälle uuesti käes. Et sellest suhtes, et väga palju võib-olla töötud teha just selleks, et teha inimeste selleks need paverid, mis neil kodus on tegelikult ajalugu. Et ma ei arva, et neil seda võib-olla kinnihoidmise teilt palju ühik on, aga see vajadus küll aru saada, et see väärtuslik on kindlasti vajalik teist tekitada. Ja no siin... Ma olen näinud oma arhiivide jooksul ka sellised inimesed, kes on täitsa veendunud, et kõik, mida nad tahavad arhiivi luua, on väärtus ja see kahjuks alati ei ole niimoodi. Et sa esindad võib-olla just seda seeskonda ja ma kardan, et Marju Lauristin liia enni võivad kuulda ka sinna, kes on saamoodi liiga tagasihoidlikud ja tegelikult ei võib-olla tõesti... Või ei taju seda aega, sest aeg läheb väga kiiresti ja seda tunduvad need vahemikud väga lühikesed olevat. See on kindlasti asi, millega me oma arhiivitöös puht sellise psühholoogiliste mõjuvõrte proovime arvestada ja kindlasti tulevikus ka arvestame.
Kas sul on kodus järgmised kastid tekimas? On. Need ma ilmselt hakkab üle jälle, et saab ära saata ja teile saata. Et ma arvan, et teid, kas on nii palju, ma ei tea, aga päris igal on. Aga nii, et selles suhtes, et nagu öeldaks olemata jää, nii et ma ei võtta, kui ma ei võtta, et tuleb järgmine pataka, siis tuleb ka. Ja mis periood või valdkond see võib see olla? See peamiselt tuleb siis teine valitsus. Teine valitsus. Komandavalitsuse ajaks on dokument juba vähem, kui on tõenäoliselt kõik salastatud dokument. Praegu pean tunnistama neid. Ma loodan, et vähemalt palju ei õnnestunud leida, kuna neid on keelatud tungarikud. Ja ma üritsin olla peaministri, kes need siiski ei kaasa ei võtnud, mis kuidas valmetikud salastatud oli. Aga kuna õnneks polnud ka minu ajani, seda korda ei olnud olemas, kuna on selge, et mingid dokumentid on salastatud, aga kuna seda korda ei olnud, selle ma pean ise looma, seega ma sellega liiga ei kiirustanud. Kui sa oled nüüd erinevates rollides aegade jooksul ja erinevad tõesti poole pealt vaadates kokku puutunud arhiividega, siis kuidas sulle tundub, et kas see arhiivide roll on väga palju muutunud, Või on ta pigem alles muutumas, et kui sa tuletad meelde, kas või, ma arvan, et sa jõudsid arhiivi seal 70. lõpus, 80. alguses, eks, ja kui võtta, see on selline ka päris pikk aeg tänase päevani välja, kui sa nagu ise tõenäoliselt ju ka kasutad ju enamasti neid digitaalseid tekstiloomise võimalusi, eks, ja kui sul mõni mõte sellest on või mingisugune või tähelepanek? Ma ei julge mõtta, kui tähelepanek on, kui ma arvan, et loomulikult on kõikmalt Eesti arhiividus on väga tugevalt ja positiivt muutunud ja seda, kui palju saab seda kasutada, nagu erinevate tööde jaoks olema saanud juba, see on olnud täiesti muljetavaldav ja teised poolt on ikkagi see väljakutse, mis on ees, on kõik elektrooniline maailm, kuna see kukub peale, see, mida sellega pihta hakata, kuidas seda süstematiseerida, kuidas sellega käituda, kuidas seda säilitada. On omaette tohut hulk allikaid, mis on tegelikult nagu kõik, mis on video allikad. Väga paljud ei tea, mis asja videomakk on ja mis on ikka ülipopulaarne mingi etab. Eriti just Eesti Vabariigi, taastatud Eesti Vabariigi alguses. Ja tegelikult siis kajast oma tohutud palju teiste unikaalsed materjalid nende aastate kohta. Aga ma kadan, et see praegu hävib niimoodi nagu jädest. Ja selles suhtes, et sellele kuidagi veel piimanelg näpta saada, et see kuidagi inimesed seda saadaksid, kas või vaataksid oma VHS kassette ei viskaks ära, midagi kaoks, kuna praegu mitte ole enamastel inimestel ka võimalus lihtsalt mitte kopeeridagi CD-le, nii et see tehnika liigub nii kiiresti, et oja ja keela, aga teades mida me ise tegime ja mida sõbrad tegid ja mida filmisid nende VHS-ile, siis on seal küll nii palju elulis materjali, mis annaks nii palju etnograafilist kinnitud kui vähegi toja ja keela, ütleme. Või ütleme just elulist. Aga Kas see oleks väga stsenaariumist väljamine, kui ma küsiks, et kas meil on üks küsimus siin auditooriumis? Ei ole. Et kas meil on, keegi tahaks küsida ühe küsimuse? Ma küsimus küll. Jah. See kaitseministeerium, et sealt sa juba kästi vähemalt kirjutades, et enamik on ju salastatud. Mul endal oli kokku nõude, see oli
1994 Tarandi Oltsa. Oli päeva rahul, kus räägiti KGB arhiivis, ma ise olin seal. Ja mul end üks hetk eks mõte, et sellest võiks nüüd kirjutada. 25 aastat möödas. Aga õnneks me möödasime ülemise Riigikogu kantselei ja Riigikantselei poole. Seal on kaks päeva otsid ja 75 on saavastatud selle materjal. Ei saa kirjutada. Et kuidas sul see tundub? Sa ei tea, et sa koju oleks kirjutada. Noh. Ma loomulikult saastaks ja saastaks lahti nii palju materjale, kui vähegi võimalik, kuna ma ei arva, et tegelikult esimapadigis üldse on olnud midagi salastada. Et sellist, ütleme, salastada võib-olla lühiajaliselt, jah, võib-olla, aga seda, et meil on olnud sellid mingi tihtlikke pikkajalisi saladusi kangete, siis ohtusega ma neid eriti küll ette ei kujuta. Igal juhul ma olen püüdnud neid võimalikult väheseks muuta. Nii on kõige lihtsam, aga loomulikult Tarand jäi oma riiklike saastatud paperitel liiga laialt levitamisega kõvasti vahele ministeeriumi. Sellepärast, et ta oleks tahtnud mingit saladust levitada, vaid selleks, et ta jätsis paperid hooletud trüpakile. Ja siis loomulikult olid inimesed, kes see tähele panid ja reageerisid. Mm-hmm. Ja, aitäh. Kas nüüd on midagi sellist, mida sa tahtsid täna näiteks öelda, aga mina ei ole lasknud või on vestus läinud teises suunas, et lihtsalt selline? Ei, nagu ma kuidas, kui mul tuli ootamatu teema arendus, tuli noortatu arhiiviga, nii et sellest ma sain nagu ära küsida, see on mul tõub juba iga juhul, aga ma tahaksid ka ainult täna ta kogu arhiivi peret, üldse kogu selle töö eest, mis te teete, kuna see on. See on tegelikult jälle võib-olla kitsa ringkonna heaks, aga noh, tegelikult ei julge kiinitada, et ilma selle tööta jääb väga palju asju ripakel Eesti liigis. Ja aitäh ja väga palju jõudu ja nendele uutele väljakutsetele vastu. Ja meil on siin ka üks väike meenekomplekt ja ma tean, et sul on küll mitu raamatut ja võib-olla, noh, sul võib ju neid rasked raamatid mõtlen. Siin on üks meie viimane raamat on riigivanemate sarjast, on riigivanem Akkelist. Ah, seda muidu ole. See on mõtlen ülima hea millega vastu. Ja. Mõtlen, et sarjast on küll enamus raamat olemas, et seda juhti ei ole. See on peaaegu kõige viimane ka ja väga uus. Ja siis siin kotis on mõned tunanumbrid, millega sa oled ju olnud seotud ja tead väga hästi. Ja selleks, et sa ei peaks nüüd vaeva nägema nende tunade otsimisega ja siis on siin järgmise aasta tunatellimus on siin ka. Nii et, see on nii et, väga hea. Nii et igatest väga, väga palju tänu meile. Mina on sõike võitja poole. Ja siis ma usun, et kuna Mart Laar lubas meile tuua oma arhiivi uued osad ja andis meile ka vihje, et kuhu me võiksime veel minna, et siis ka meie oleme saanud tegelikult kõik, mida võisime loota. Ja ma arvan, et ühinete minuga, kui ma ütlen, et see oli väga huvitav vestlus ja tore, et sa ikkagi leidsid selle aja ja tahtmise. Ja ma usun, et sellised kontaktid kindlasti, kui sa kirjutad veel raamatuid ja annad arhiivi üle, et siis me saaksime seda ju korrata mõne aja pärast. Väga. Ja, nii et suur tänu ja aitäh meie poolt. Ja võiksime veel ühe aplausi.